Tere, head inimesed! Kõigepealt ma tahan tänada taevasa selle ilusa ilma eest, mis ta on kinkinud, et me saame siia tulla kohale kandmata märjaks saamist või midagi veel olevat. Aga ma tahan tänada teid, sest tänu teile on eriti ilus päev, sest te olete tulnud seisma tõe eest. Aplaus teile! See rohka arvul teile. Teiseks palun eriliselt, et mitte keegi ei alluks ühelegi võimalikule provokatsioonile. Kui märkate probleeme, siis andke neist kohe teada meie turvameeskonna esindajale. Turvameeskond tagab meeleavaldusel korra, kaasates vajadusega politsei. Kolmandaks kinnitan teile, et politsei on täna siin meie palvel selleks, et aidata meil pidada meeleavaldust täpselt nii, nagu me soovime. Väärikalt ja rahumeelselt. Palun kõiki, et suhtuksime politseinikesse lugupidavalt ja tarkalt. Tervist, head sõbrad! Suur rõõm on nii palju teid siin näha. Aitäh, et tulite! Nagu meiegi andeks anname oma võrdlastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Isa ja poja ja pühavaimu nimel. Aamen. Ei, ma saan siia. Aitäh teile. Ja nüüd, kas olete meeleavalduseks valmis? Hästi, hakkame siis pihta. Tänase meeleavalduse kutsusime kokku ennekõike abielu ja perekonna kaitseks. Kuid ühtasi on see mõeldud väljendama protesti pretsedenditud valeliku poliitika vastu, mille ilminguks on nii valitsuskoalitsiooni püüdlus kärpida lasterikaste perede toetusi, suruda maha sõna, usu, veendumuste ja südametunnistuse vabadust, tõsta olemasolevaid ja kehtestada uusi makse ning sõita üle inimeste kodudest. Lisaks on see protestiks õigusriigi ja demokraatia põhimõtetes taganemise vastu. See on alatasa süüdistanud meid valetamises. Mäletame ju, kuidas mitte kuigi ammu kinnitas Kaja Kallas otsesõnu, et ta ei tea Eestis ainsatki poliitilist jõudu, mis tahaks abielu tähendust ümber kirjutada ja seeläbi abielu institutsiooni rünnata, ning et seetõttu on konservatiivide püüdlus anda abielu mõistele põhiseaduslik kaitse täiesti mõttetu. Täna teame, et ta lihtsalt valetas. Valetas jultunult, valetas hävitult, valetas jõhkralt just selleks, et saaks asuda abielu rünnama.
Meie riigis on võtnud võimu jõud, mis ründavad meie ühiskonna aluseid ja mis teevad seda, nagu öeldud, häbitult valetades ja avalikkusega manipuleerides. Valetatakse siis, kui räägitakse abieluvõrdsuse tagamisest, sest võrdne õigus abielluda on niigi kõigile tagatud. Just samuti valetatakse siis, kui öeldakse, et nimetatud homoabielu seadustamisega ei võeta kelleltki midagi ära. Muidugi võetakse, alustades abielu tähenduse hävitamisest ja lastelt loomuliku õiguse röövimisest emale ja isale, lõpetades sõna, usu, veendumuste ja südametunnistuse vabaduse mahasurumisega. Olukord on tõesti sünge. See, millega me seisame silmitsi, on revolutsioon Jumala vastu. Revolutsioon, mis püüab hävitada kristliku ühiskonnakorralduse ja kõik hüved, mida see on aastasadu edasi kandnud. See... palvega peaingel Miikaeli poole, palvega, mis on mulle isiklikult väga oluline ja mida ma isiklikult palvetan iga päev. Püha peaingel Miikael, kaitse meid võitluses, varja meid kurja vaenlase õeluse ja tagakiusamise eest. Jumal sõidelgu teda, palume alandlikult. Sina aga, taevase võitluse juht, paiska põrgusse saatan ja kõik kurjad vaimud, kes hingede hukatust otsides mööda maailma hulguvad. Aamen. No muidugi. Tervist! Meid on palju. Õige. Rahvas teab, mis on õige. Kas te mäletate seda hüsteeriat, seda paanikat, seda õudusjuttude vestmist, mis Eestis oli, kui Eesti Konservatiivne Rahvaerakond oli valitsus? Kohe pidi tulema mingi diktatuur, totalitarism, inimestel suud kinni topitama ja kuskil luusisid mingisugused karistussalklased juba. Liberaalid ja vasakpoolsed maalisid... On tore, kui rahva eest on seismas poliitikud, kes... Siin ei näe ka midagi nagunii ju. Täpselt need ees. Ei, see on poole. Ei tea. Räägi, vanaisa räägi veel ja meenuta veel neid. Mis juhtunud sinu pikal eluteel. Kui armusid, kas jäidi kestma see, kas vahel kiusas saatus sind su teel, kas lubadusi saades olid nii, võisid kindel olla need ka täideti, kas perikonnad tõesti kokku jäid, kas kunagi ei keegi lahku läinud. Ma palun veel, vanaisa räägi veel.
plaanitud ja loomupäraselt toimetatud. Valedele rajatud strateegia lõhestab ühiskonda. Ma kordan, abielu on juba täna võrdne. Valitsus, ära hulluta inimesi. Kõik naised ja mehed on võrdsed täna abielluma. Jumal, kaitse maal ja palun hoia meie rahvast. Suurepärane, aitäh tõesti, Riina. See sõnum oli väga-väga vajalik, väga kõnekas ja see läheb meile väga korda. Aga nüüd tuleb siia üks tõsine, tark Eesti mees, reservohvitser härra Sten. See on meelutatud uhke vaatepilt näha meid täna siin. Ja ei ole palju öelda, et ohvitseril, kes on 30 aastat seda maad teeninud tegevteenistuses, võib isegi klokku tõusta, kui neid siin näeme. Kuulates eelkõnajaid, siis ma mõtlesin, mis on see vahe sellel, mis siin toimub ja sellel trallil, mida tehakse riigivalitsemise nime all viimased kuud. See on see, et siin räägitakse südamest ja seal millestki muust lähtuvalt. On sõda. Sõda loomulikkuse ja ebaloomulikkuse sõda pühaduse ja pühenduse vahel ja sõda meie jätkumise või lõppemise vahel. Ja selle sõja kaerujooned jooksevad läbi meie igaühe südamest ja siin ei ole muud võimalust kui poolt valida. Ei saa teha kompromisse pühaduse ja mittepühaduse vahel. Ei ole võimalik teha kompromisse selle vahel, kas me püsime või ei püsi. Nii lihtne see ongi. Ja see lahinguväli, kus me tänasel päeval oleme ja need 3 komponenti, mida me sellelt võiksime vaatama, näitavad, et nii lihtne see ongi. Esmalt see, mille nimel käib võitlus. Need ütlevad, et see on millegi selle rahva ja riigi nimel valetada. See, kus julgeolekukeskkonnas me täna oleme. See ohvitserile ma saan öelda ainult seda, et see rahvas, mis on lahenenud, on juba ette võinud. Rahvas, mis on ühtne. Toetate, kuidas te meie sõduritele ja ohvitseridele silma vaatate? Kas teil ei ole häbi eestlastele homoabielusid kaela määrida? Laste ja perede huvid tallatakse jalge alla. Sõgeda idee, ennekuulmatu vale. Nimelt, kui me ei kaitse isegi oma lapsi, siis kuidas me suudame oma riiki kaitsta? Ja lõpetuseks, Tiisapa Kosta, ega ei ole mees, aitäh! Tahaks pöörduda oma muusikutest kolleegide poole.
eest seismine ei ole häbiasi. Ei ole oluliselt selle kunagi tõde, kõige olulisemalt tõde. Ja siinkohal on mul hea meel paluda videosilla vahendusel suurepärase muusiku sõnavõtt. Sandra Nursson. Olen 5 lapse ema. Ma pean ütlema, et olen väga õnnelik ema ja tänulik, et ma saan kasvatada oma lapsi siin maal looduslähedaselt ja tundega oma kaasatada. Alles mõned kuud tagasi tundsin ka mina, nii nagu teisedki lasterikkad, et lõpuks on ka riik asunud suurperede selja taha. Ajaloos laste sündivus Eestis on rekordmadal ja sisuliselt demograafilises kriisis. Teiselt poolt elukallidus lööb eriti valusamalt just lasterikkad perekonnad. Peresid pole jäetud üksinda riskiga langeda vaesusesse. Laps on vaja ja lapsed on uhku ja hulk meie riigis. On me teada, et pooled Eesti lastest tulevad just suurperedest. Ja nemad on ka üks kõige haavatavamatest gruppidest ühiskonnas. Kuid siis, juba mõned kuud hiljem. Tuossa on soojad, että kun töö. Ja mis on homoabielu ja mis on homoseksualism? See on surmakultuse seksuaalne tiib ja surmakultuse poliitiline tiib. Nii nagu iirlaste terroriorganisatsioonil IRA oli poliitiline tiib Sinn Fein, sest terroristide võrdsukatega ei saanud ajada asju. Nii ei saa ajada timukatega asju ja aetakse asju homoseksualistidega. Selline on praegune olukord ja see on see, mis toimub. See on kaunikesti juurde. Ja mida teha? Mida teha on see küsimus, mida alati küsitakse, kui ma teinekord kuskil oma kurve juttu räägin. Mis teha? Mis tuleks peale hakata? Me oleme kõike proovinud. Me oleme lehti lugenud, me oleme e-hääli andnud, me oleme plakatid teinud. Ja tulemas on see, et mõtsukad ja timukad viivad endiselt kuskil kaugel ja kõrgel langetatud kohtuotsust täide ja tapavad meid. Meie sündivus on katastroof. Meie keskmine eluiga langeb. Meie liigsurmad on teine katastroof. Meil on korraga 3 katastroofi, mis on kõik eluliselt tähtsad. Lapsi vähem, surnuid rohkem ja eluiga lühem. Mis see on? See on lõpp. See on lõpp, kui see niimoodi edasi läheb ja see ei tohi nii edasi minna. Sellele tuleb teha lõpp. Sellele jaale tuleb teha lõpp. Surmakultus peab kaduma. Surmakultuse seksuaalne tiib peab kaduma. Kuidas seda teha, ma arvan, et teab igaüks ise. Seda teab igaüks ise, seda hakka mina siin ütlema. Igaüks teab, mis on naine, igaüks teab, mis on mees. Selleks ei pea Postimeest lugema Siim Pauklini suure Oxfordi teadlase teaduslikku juttu. Iga laps teadis minu ajal, mis on mees ja mis on naine. Ja nüüd peab suur päevaleht Eesti rahvale kirjutama teadlase Suurega, kes on muidugi ka hea kirjanik, et teate, inimesel on olemas aju, eks ole, see teadusuuringutes kirjas. Ja teadusuuringutes tuleb välja, et naistel on naiste aju ja meestel on meeste aju. Ja paraku tuleb ka välja, et homoseksualistidel on homoseksualisti aju. Aga siin ma tahaks, ma ei tea, kui palju sul aega siin on, ma kipun lobisema. Teen lühikese kokkuvõtte ja praktilise näpunäite, kuidas vähemalt üks jama ära lõpetada. Meil on soo muutmine, mis siis seisneb selles,
ja mis ilmselt hakkab seisnema selles, et laste generatiivorganid, neid ei saa siin nimetada, lapsed on siin, keegi ei saa aru, mis neil ära lõigatakse, ütleme generatiivorganid lõigatakse ära. Aga teaduse järgi ei ole see üldsegi hea teenus. Tuleb minna tarbijakaitsesse ja nõuda, et vastavalt ajuteadusele lõigatakse ajust välja ka see osa, mis teeb mehest mehe ja naisest naise. Et nõudke kvaliteetset teaduspõhist soo muutmist ajukirurgide kaasabil. See olgu meie esimene nõue. Teaduspõhine soo muutmine. Nuga aiu. Nii peab see olema, et oleks teaduslik ja õige. Ja Pauklini loost tuli välja veel üks väga oluline statistiline fakt, et kuna homoseksualiste on mingi protsent olnud ja see protsent on kogu aeg tõusnud, aga kuna homoseksualism on siiski ajuteaduse järgi aju eripära, siis ei saa olla, et teatud aju, ütleme, mis ta siis on, et keegi närvi ei läheks, et aju eripära. Aju omapära. Aju omapära on nüüd lihtsalt hakanud tõusma, 2-kordistunud, 3-kordistunud, kuskil võib-olla 10-kordistunud. Ei saa olla, et propaganda, et see homopropaganda, mida tehakse, on inimaju ehitust muutnud. Järelikult ainukene loogiline seletus vohavale homoseksualismile on see, et tegelikult ei ole homoseksualisti. Neil ei ole teaduslikult tõestatud homoseksuaalset aju. Nad on kelmid, nad on võltshomod, need on libahomod, need on karjäärihomod, need on moehomod, need on lihtsalt pekkised ja klounid ja neil petistel ja klounidel, kellel ei ole homoseksualisti aju, ei ole mingit õigust abielluda, ei mingisugust, ei ole teaduslikku alust. Lihtsalt see kõik on üks loll jutt ja see kõik on vaimuhaiges sonimine ja see on jälk ja sellele tuleb teha lõpp. Ja kuidas te selle lõpu teete, see on teie asi, sest teie siin olete kõrgema võimu kandja riigis ja ükski koer ei kobise, kui te tahate selle asja ära lõpetada. Sellele tuleb teha lõpp. Üle keskmisel koloritse väljendusviisi poolest tuntud Tõnis Mägi. Aitäh! Aga nüüd ma palun siia ühe mehe, kes sirge seljaga püüleb seista tõe eest ka Euroopas. Alustan Euroopa Parlamendi saadiku. Härra Jaak Madison. Tere päevast kõigile ja esiteks ma tahaksin tänada loomulikult kõiki lapsi, sest et nemad on ainukesed, kelle pärast me siin üldse oleme. Laste tulevik on meie kõige suurem põhjus, miks peaksid olema Toompeal parlamendi liikmed, Stenbocki majas peaminister. Miks me peaksime tegelema laste toetustega, lasteaiakohtadega, väärtusküsimustega, sest nemad kujundavad meie tulevikku. Nemad otsustavad, millise vanadelusse me oleme. Ehk et lapsi tuleb hoida ja kaitsta ja õpetada õigesti, et meie enda vanadus oleks helge. Ma just vaatasin statistikat, et hetkel 2023 seisuga loetakse rahvusvaheliste siis LGBTQ+, ühingute hinnangul, et maailmas on kokku hetkel 107 soolist identiteeti. Ja ma hakkasin muretsema, et hetkel tänane valitsus muretseb ainult samasooliste pärast. Aga kuidas peavad ennast tundma need ülejäänud 106 või 105 identiteeti, keda ei tunnustata näiteks Kaarli kirikus laulatades preestri palge ees? Nemad on tõrjutud, nad on vähemus, diskrimineeritud. Ehk et minul see on täiesti õudne olukord, mis pole kooskõlas euroopalike väärtustega, inimõigustega, sest me tahame ju liikuda samatudust ühiskonda, nagu Saksamaa, kus sa võid juba alaealisel hakata sugu muutma. Ja ma arvan, et ikkagi see on nagu ettepanek Kaja Kallasele, et
jõulisemalt, kiiremini, kaugemale. Ärme diskrimineeri 107 soolist identiteeti. Teine asi, mida meile räägitakse, on see, et kõik on võrdsed. Noh, ma nüüd ei ole väga kindel, et kui palju me päris kõik võrdsed oma vahel olema, aga seda meile räägitakse. Ja öeldakse, et ei ole mitte mingisugust vahet, kas laps kasvab siis kodus, kus on bioloogilised ema ja isa, või on ta lihtsalt vanem 1, vanem 2, kes on samast soost või mingisugusest 107-st, et ei ole mitte mingisugust vahet nende arengule, nende toimetulekule, nende sotsiaalsele hakkama saamisele või tulevikule täiskasvanu eas. Et põhiline on armastus. Et ikka kui 2 inimest, kes on täiesti võrdväärsed kõikide siis heteroseksuaalsetega, mis siis nad käivad paraadidel paljastest ringidega, mehivad ennast koerte kostüümidesse, aga nad täiesti võrdväärsed. Ja nemad suudavad lapsi kasvatada täpselt samaväärselt nagu ema ja isa. Kahtlemata 2 homoseksuaali lähevad lapsega kuskile näiteks, ma ei tea, matkama ja lõpetavad traktorit parandama ja muruniidukiga niitma ja kes nad mängivad ka ema samal ajal, et teha pannkoogi hommikuti ja puhuda haava peale ja täiesti samaväärne. Seda väidetakse. Aga muidugi probleem on selles, nagu enamus progressiivide puhul nad valetavad. Ja selleks, et valet peita, nad üritavad varjata neid just siis väga suure valimiga rahvastikul põhiselt. Ja kus siis võrreldi, kuidas tuleb toime lapsed, kes on pärit abielus ema ja isa perekonnas ja kus on pärit siis geid ja lesbipaaridega vanemate. Üks osa Eesti rahvast oli siin, et öelda ei jumalatule revolutsioonile ning jah kõigele heale ja õigele. Te ei murdnud meid kõiki ära. Te ei suutnud meid kõiki maha tallata ja te ei suuda seda mitte kunagi. See oli meie kohus inimeste ja kodanikena oma südametunnistuse, inimväärikuse ja tõe ees ja me täitsime selle, meie õnnelikud vähesed. Me olime, aga me oleme edasi. Me ei lähe sümboolselt vabariigi agoraalt mitte kuhu. Me jätkame oma tööd ja võitlust nii kaua kui vaja, et tõde, abielu ja perekonna meie ühiskonna aluste kohta saaks jalule seatud. Mul on teile uudis, vale valitsus. Meie, kes me siia Toompeale oleme kogunenud, võidame selle lahingu. Stenbocki majas ilmselt naerma. Naerge. Te plaanite triumfeerida oma valeabieluga juba järgmisel kuul. Triumfeerige. Lahing kestab aga edasi ja selle võidame meie, sest tõde ei ole võimalik maha suruda. Tõde on see, kes on nii, nagu ta on. Te võite panna meid vihakõne paragrahvide alusel vangi, aga tõde te vangi panna ei saa. Te võite meid tappa, aga tõde on surematu. Kui meie peaksime langema, siis tulevad järgnevad põlvkonnad ja Jumala abiga võidavad selle lahingu. Ükskord, varem või hiljem, tõuseb tõde kogu oma hiilguses ja ajalool on kohus seda tunnistada.
Te ei saa abielu tähendust muuta, vale valitsus. See ei ole teie võimuses. Samamoodi, nagu pole teie võimuses muuta planeetide liikumist või matemaatika põhitõdesid. Jah, meie võidame selle lahingu, sest kõik, mis on tõene, tuleb taas. Tõde ei hääbu kunagi, kuid olgu valitsused, need kõrvaldatakse. Olgu ideoloogiad, need vaibuvad unustusse. Olgu riigid, needki lõppevad ära. Olgu liidud ja üleliidulised komisjonid, need varisevad ükskord kokku. Aga tõde jääb, sest tõde ei põle tuleski. Seda tõde abielu kohta me kanname Jumala abiga edasi, kuni see on müüritud Rooma purunematu betooniga riigi ja ühiskonna alustalaks. Me teeme seda oma riigi, rahva, perekondade ja laste pärast. Jumal hoia Maarjamaad, kaitse meie perekondi ja meie lapsi. Aitäh teile! Looja, hoia Maarjamaad ja andesta meile me pead. Looja, kaitse Eestimaad, peod selleks palveks nüüd sõjad. Looja, hoia metsapuid ja põldetalusid me maad. Looja, kaitse kodutuid, kord nad tulevad taas. Kirjas on õndsad on need, kes ei näe, uskudes, et see on samatus, kui keegi läheb. Loon ja hoian Maarjamaad, loon ja loodan, sest milleks need lavad on karjamaad, peod, mille palveks nüüd seal, et looja hoiaks Maarjamaad. Nüüd on palun siia taas kord Markus Järvi, kes loeb meile ette saatekirja. Aga Markus, palun. Lihtsalt suurepärane, Raimond, see oli peaaegu vanameistri tase. Meeleavalduse jätkuna oleme algatanud sihtasutusega perekonna ja traditsiooni kaitseks deklaratsiooni, mille eesmärgiks on väljendada täiesti lepitamatut vastuseisu
valitsuse plaanile moonutada abielu mõistet ja röövida lastelt seeläbi loomulik õigus emale ja isale. See on deklaratsioon, millega väljendame põhimõtet, siin me seisame ja ära ei lähe. Me ei tagane abielu tõesest tähendusest mitte sentimeetriki. Paljud tänased kõnelejad on andnud deklaratsioonile juba oma allkirja ning sama saate teha ka teie leheküljel abielu.info. Abielu.info. Deklaratsiooni on jagatud ka meeleavaldusel trükisena. Viige seda edasi, levitage sõna ja loomulikult kirjutage sellele palun alla, head sõbrad, head Eesti inimesed. Alljärgnevalt siis loen ette deklaratsiooni teksti. Deklaratsioon abielu ja laste kaitseks. Pidades silmas, et Eesti Vabariigis on kõikidele abieluealistele inimestele tagatud õigus abielluda ning luua perekond. Tunnistades, et kõikidel inimestel on sõltumata nende hoiakutest või isiklikest sättumustest võõrandumatu inimväärikus ning neisse tuleb suhtuda sellele vastava austusega. Rõhutades, et Eesti Vabariigi põhiseaduse paragrahvi 27 kohaselt on loomulikule abielule rajanev perekond rahva püsimise ja kasvamise ning ühiskonna alusena riigi kaitse. Deklareerib, et abielu on mehe ja naise vaheline liit, mille esmane eesmärk on luua kindel ja turvaline keskkond laste saamiseks ja kasvatamiseks ning seeläbi inimelu edasiandmiseks. Et abielu põhineb inimloomusel, mistõttu pole riigil ega ühelgi teisel institutsioonil voli seda muuta. Et lastel on loomulik ja võõrandumatu õigus emale ja isale ning riigil on kohustus seda austada ja kaitsta. Et abielu mehe ja naise vahelise liiduna on perekonna ja seeläbi ühiskonna vundament, mille lammutamine toob kaasa laastavaid tagajärgi. Et ühiskondliku elu kujutamisel tuleb lähtuda mitte välisest ideoloogilisest survest, vaid meie rahva heaolust ja Eesti Vabariigi põhiseaduslikust kohustusest tagada Eesti rahvuse, keele ja kultuuri säilimine läbi aegade. Me kinnitame, et ei tunnista abielu ühtegi ühendust, mis lahkneb abielu loomuseaduslikust tähendusest mehe ja naise liidule. Me seisame otsustavalt vastu loomuvastase abielu käsitluse õpetamisele lasteaedades ja koolides ega luba oma lastel osaleda kooliprogrammides ja tundides, milles õpetatakse riigi poolt moonutatud arusaama abielust. Et käsitleme Eesti Vabariigi Riigikogu otsust abielu ümber määratleda õiguspühise ja rahvast sügavalt lõhestava riigivõimu kuritarvitamisena, millele astume vastu kõikide seaduslike vahenditega ning mille pöörame esimesel võimalusel tagasi. Meie kohustus inimestena on anda tunnistust igavesest tõest. Abielu on olnud, on nüüd ja jääb mehe ja naise vaheliseks liiduks. Ükski riigi meelevaldne ja ebaõiglane korraldus ei saa seda muuta. Seepärast meie, Eesti Vabariigi kodanikud, astume avalikult vastu valitsuse püüdlustele abielu tähendust moonutada ning teeme kõik endast oleneva, et abielu mehe ja naise liiduna kajastuks ühiskonnaelu alusena meie riigi seadustes ning oleks ideaalina ausse tõstetud. See oli deklaratsiooni tekst, mille te saate kätte abielu.info leheküljelt
abielu.info leheküljelt, seal võite anda oma allkirja. See on tõesti ilm, millelt meie ei tagane. Me ei hakka koos valevalitsusega valet vanduma. See kaunis päev siin hakkab vaikselt lõppema. Aga enne kui päris lõppsõnaks annan sõna härra Varro Vooglaiule, siis head kallid sugulased, Laikrite perepead, lava on teie päralt. Siin on inimesi, kes on tulnud nii kaugelt. Ma tean, mul sõber Marko tuli kuskilt peaaegu Kesk-Soomest hommikul hakkas sõitma, et jõuda hommikuks kohale, sest ta teab, mis hullus Soomes toimub. Aga siin mul tuttavaid kuskilt kaugelt Ida-Virumaalt, Saaremaalt, Pärnust, Võrust, veelgi kaugemalt kuskilt piiri järjest. Aitäh teile kõigile. Ja kui tehnikat hommikul üles panime, siis tuli siia üks selline Ameerika tädi tuli sõimama, häbitäiline. Siis ma vastasin talle ja meil läks vestluseks, siis mõtlesin ühel hetkel, miks ma pean eesti keeles rääkima meile vaenulikule inimesele inglise keeles. Hakkasin taga eesti keeles rääkima ja meie vestlus lõppes varsti. Me ei pea rääkima ei vene keeles, ei inglise keeles, kui me ei taha. Meil on Eesti, meil on oma riik ja räägime, mida tahame, millal tahame, nii nagu Varro pani paika selle Kentmani tänava turvamehel, see oli nii südamel. Ida poolt viimased laused, ida poolt tahaks meid lömastada sõjasaabas. Lääne poolt oleme saanud aastate kaupa juba sellist võltsvikerkaare värvilist jõrki meie ühiskonna peale. Ja teate, kes on kõige suurem vaenlane? Meie ise. See sodi, mis meil endal tahab seest välja tõusta. Laiskus, lollus, poolus, ropus, lõvedus, piibel, neid sõnu ilusti kirjeldad selle, et sellega on aega võideta. Ja palves on käed, et see suund ei ida, ei lääne, ei me ise vaid üles. Aitäh teile kõigile. Rahu ees leia, alles sees ja
Suur tänu Koitu perebändile. Ja mingu neil homme hästi. Suur aitäh teile kõigile. Ma tahan teid siiralt südamest, kogu hingest tänada. Aitäh! Sõltub väga otseselt sellest, kui palju on meie seas neid inimesi, kelle kaudu saab tõde võidutseda. Ja teie olete need inimesed ja sellepärast ma tahangi teid tänada. Ma tahan tänada loomulikult kõiki inimesi, tänu kelle pingutustele see meeleavaldus üldse korraldatud sai. Ennekõike tahan tänada oma sõpra ja kolleegi Maria Johanna Madiset, kes tegi mitmeid nädalaid väga tihedalt tööd, et see võiks ilusasti õnnestuda. Tahan tänada kogu meie meeskonda, tahan tänada Markust, kes vedas ees seda, et deklaratsioonitekst saaks kirjutatud, kokku pandud, viimistletud. Tahan tänada meie sõpru ja kolleege, muusikuid, kes rikastasid seda meeleavaldust väga-väga ilusa muusikaga. Tahan tänada meie turvameeskonda, kes hoolitses selle eest, et kõik kulges kenasti. Aitäh! Tahan tänada politseinikke, kes aitasid meil teostada väärikat ja rahumeelselt meie põhiseaduslikku õigust avaldada valeliku valitsuse vastu meelt. Tahan tänada meie tehnilist personali, videomeeskonda, lavameeskonda. Tahan tänada riigikogu majandusosakonda, kellega on väga hea olnud koostööd teha, ei mingit takistusi, ei mingisugust kiusamist, ei mingit suhtumise näitamist, eeskujulik, aitäh! Ja tahan tänada loomulikult kõiki inimesi, kes ei saanud siia täna tulla ühel või teisel või kolmandal põhjusel, aga kes olid mõtteis või palveis meiega ja kes soovisid meile kõike head. Üle kõige tahan aga tänada Jumalat, kes on meid järjekordselt kätel kandnud. Kas pole? Ei tea, kui palju neid sõnumeid, mida ma saan enne sellist suurt meeleavaldust. Peamise vastutava isikuna selle eest, kus hoiatatakse, et see oht ja teine oht ja kolmas oht ja selline provokatsioon ja selline võimalus ja see võib minna. Aga meid kantakse alati läbi turvaliselt, nii et mitte keegi ei saa meile mitte midagi teha. Aitäh selle eest! Nagu öeldakse, keda on meil karta, kui Jumal on meiega. Aga lõpetuseks kutsun teid kõiki veel kord üles liituma deklaratsiooniga Abielu kaitseks, sellepärast et see võitlus, mida me peame, ei lõppe täna ja siin. Kahtlemata ei lõppe, on ju nii? Vastupidi, me alles rivistume ja võitlus alles tuleb. Ma tean, et ma võin teile lubada, kinnitada, et me võitleme kogu oma südame, kogu oma energiaga selles majas, teeme kõik, mis me suudame, et seista meil oluliste põhimõtete eest, et seista abielu kaitsel, seista perekonna kaitsel, seista laste õiguse kaitsel, emale, isale, seista usuvabaduse, sõnavabaduse, veendumuste vabaduse kaitsel, keskööni ja kauem, mitmeid päevi järjest, nädalaid järjest, kõike teeme, luban teile. Aga ühtlasi palun teie jätkuvat abi igaühe poolt teist. Tulevad teravad päevad veel lähimatel nädalatel. Võib-olla tuleb tulla veel siia protesti väljendama erinevates olukordades, ma ei tea. Kui seda on vaja teha, loodan, et vähemalt need, kes teist lähemal elavad, on valmis ka seda tegema. Igal juhul võitlus saab olema pikk, võitlus saab olema kurnav, aga me teame, et me alla ei anna ja nagu minu hea sõber ütleb, allaandmise õigus, allaandmise privileeg on reserveeritud kommunistidele.
kukkus kokku Nõukogude Liit kui valedele ehitatud süsteem ja kukub kokku ka see uus valedele ehitatud süsteem. Kindel. Aga et see nüüd uueks kõneks üle kasvab, siis veel kord suur tänu, tuhat tänu südamest, kogu hingest ja võitleme edasi. Aitäh teile! On jälle aeg selg sirgu lüüa ja heita endalt orjarüü. Loomishooks kõik loode koos võiks sünnida uuesti. Valguse võit äratab maa. Prii on taeva piir, esimene kiir. Langemas me maale kõik. Murrame kõik, et vabana saaks hingata taas. Näe, on murdunud jää. Ulatagem käed, ühendagem väed. Ühisel jõul me suudame kõik. Ees on ainus tee, vabaduse tee. Teist ei olla saagi. Võim, valguse võim.